Hello, nabonchauvin sun pha, tuni phat na chu video part 2 ti dam chu second video chu kahin sem ding ahi na. Video khat na kasem khom ding chu asot val jeh a chu ni a kahin sem ahin. Tua hi box khat pa jong chu ana hung doh tau tin. Hiche a hi ipi pi hung tam jong kahe ta gam, kahe gam tapoi na. Video hi lungset tah in apat na pat achaina chan ana vesoh kei kit ute. Ana hung pan tau te na le. Chau sen ho ahi na, chevang ha kade. Bona chu, hiche hi eiho Kuki te a na traditional wear a chau se chu ahi, hiche hi. Alen aneo um in na. Tu chunga hiche ho jao jeh hi, tai, agih thei jeh chu kg jong aneh na. A weight gih val jeh chu, tu chung ha thot man jong ha tam mong mong in na. Hiche ho hi set na kalah soh kei hin, set nga kalah a chu. Set ho a hi seitham alen khat toh aneo khat na. Alim vet le chun kibang ahivang chu hiche hi alen jo pa ahi a, hiche aneo na. Set na chu alen khat toh aneo khat um na. Hiche toh chun ahi in. Hiche ho chu ahi in. Hiche ho ahi. Hiche ho na. Agih mong mong in na, Sunday ni le hiche khai di jong hi ngap le vang tho. Hiche ho chu ahi in. Atuni a ko in. Hiche hi le. Hiche jong set na na. Chevang kagel sangin, chuti tah in asao poi na. Hiche ahi in. Hiche jong hi. Imu soh kei na. Hiche jong hi set nga mama ahi na. Thi a hi vang gih thei mong mong hiche. Hiche chu ahi in, aban le. Hiche jong chu ijo a pa mama chu ahi na, gold color a pa chu ahi in. Atah chevang ipi kisei, iti kisei dam kahe poi na. Ilo a kikop, lukop ti dam hiche ho ahi in. Hiche na, kimu che na mo. Hiche ahi in, hiche ho jong hi, het kit lou le nga jong hi ding ahi na phone. Na, hiche jong ahi kit na. Hiche jong hi kibang soh kei. Na. Hiche ho hi set nga kalah ahi na, hiche ho hi abon chu kei ahi, kibang soh kei hiche. Tua chavang kona dinga hi kalah u ahi na, vangphat pin, phat masang ahin lap nai. Hiche ho chu ahi in. Anian le tai na. Chicken ve chu brown color. Chi kagel sang a lim a kavet na chu, iti sei dam. A color chu chul toh kasah uva, a lim a sangin atah hoi jo ina chi. Brown color ahi. Hiche hi, hija. Adil toh hi thai. Hiti chu ahi. jong chu pon le manga ahin. Hiche jong hi. Eiho jahpon ho hi atam, abona ti ding ahi na. Suhna nge na. Adel toh kikom a kalah soh kei. Hiche jong ahoi mama jing na, ajem hi hingset jing hi chu. Hiche hi hi a. Hiche hi. Kimu nai na. Hiche inbox masa a pa chu hung jao tha ni ahi na hiche, dil li ahi. Ajem kiba dan jong ahi na, hingset ni. Hiche jong chu hi a. Bang le, hiche mama jong hi na. Chu vang hi dil ahi na, pon ve hitalou. Tua hiche hi thangnang nga ahi na ahoi. Hiche hi. Kimu thei ding na mo, hiche. Hiche hi. Adil. Hiche jong hi adil toh um thei na. Adil jong hi alet ani ahoi bep se na. Alet val a hijongle, akom hai na. Chu hi. Okay, hiche chu ahi tan. Hiche hi, adil hoi jo kahin vetsah ho chu abona chu, kong khon hi soh kei na. Hiche jong hi, ahi kit ni. Bana. Hiche jong gosem jem hi a, khamtang gosem jem hi a. Hiche vang hi ijo pa chu plus jao lou na pa, hiche plus jao na pa hi na. Among khi dan jong hi, hiche pa hi. Hiche chu adil sil ahin. Iti kahin vetsah ta mo, hiche pen. Hiche hi na. Hiche jong hi gosem jem ahi a, ahivanga chu, hita, among jong kikhisa ahi a, aban le, akhuipum jong kikhuina, khuipum kikhuina line hi, phatah a ve leu chun, hiche lai pa hi line thum a che na le. Chu, khuipum jong kikhui ja, apah jong kisem, hiche. Hiche. Hiche, asa vetsah a jeh ahi na khat lang kabol le. Hiche ahi. Ahoi sel in a kikhon dan jong hoi a chi, apon kikhon dan jong hi asa thet in a ahoi. Khat khat khu kong a kikhong kichi ha khong ho khun, khat khat khun pasem a khong ho bang khu ahoi poi in a kong a hi vang. Von ho chu vang hi kanu in ahin thot hi. Hichu chin vetsah da tang kati na. Okay, hiche, kimu thei ding na mo chu. Hiche hi, hita mai hing phatna ho ahilou le, mai nu lang ahi na kaloi te a, asei jeh uva chu, kaga order pe hi chu na ana kachan chu. Hiche lou a hai na hoi po va kimu ji lou. Vangphat pi a chu tu chunga chu na ana kachan ahi. Hiche hi. Akibang in a, ani na chu thakhat hitan. Aban le, suho jong hiche hi tel gam ta ho. Ban la doh ta. Hiche a kichun ho hi tel gam ta in a. Hiche, hiti ni a hi set khat hi a na. Hiche jong set nga kalah ahi na, hiche mong hi. Kan lah doh lou te. Hiche jong hi a. Okay, hiche ho jong hi. Paper a kitom vang a thi hi na ahi thei poi. Hiche hi. Aman le jing. Hiche vang hi, kei a ahipoi na, hiche pon beh a te. Tua, hiche vang hi akikhong a kiprint tho ahi na. Kikhong tahtah pa ahipoi, hiche vang hi. Kei a hilou, chuchun thei da tang kating. Hiche hong ahoi sel na, akham tang line pa hi, sei de ham ga jat chom be na hoi. Chu hi a, ban le, chu ha dil to kikom hi kini. Ahoi sel na. Tu chunga pon ve hung lhung ho hi, abon cha kei hi, hiche ahoi mo iti de kahe poi na, kihon dan jong hoi in, apon jong hi asa thet thet na. Hiti ve jong kha, khu hiti ve na hi jong kha lang sa kimu a um jin na. Tu chunga ho hi asa thet se u kei. Le, achaina pen a, pon ve ho vang hi, anen gam tai na. Sop vang ka sop man lou ti tai. Hiche hi, hiti pa, hiti a jem che to hin na. Hiche chu hi a, adil sil pa na. Hiche jong chu, dil sil to kikop na. Kibang e. Chu. Ahoi sel na, chu jong chu. Aban le, hiche nao Olivia ahi na, ahoi dan chu. Ka gel sang hoi ka sei kei chun, akikhong thoi lou le. Eiho a, ijat pon hi vang a chu, hiche, akiprint tho ahi jeh a chu hoi be pon te kati le na, apon jong ahoi sel nai. Hiche lai chu jem hi a. Hiche lai ga kibol jong ga khit chet ka sei na, ahoi sel hiche. Dil sil a dinga. Amang pasal a dinga vang hoi pon te na, hiche vang hi, isei dan hiche kibol pa hi, numei dinga vang hoi mama jing e. Hiche chu, kimu thei ding ham mo. Hiti hi hi na. Ahi, nam jem a bag ki order ho chu. Li ka order hi in, ni chu first Sunday a kilah tauvin na. Tua hi ni bou um, teni vang chu, video in ahung jao man tapoi na. Tu chunga kalah ho hi, ajem jong keima lunglhaina bang tah a kilah ahi na, ahoi. Hiche hi, black color che che hi vang chu ajem kihal dan khu, achom chu um jeh a chu na. Hiche hi ahi. Ajem che amol jem a che pa hi vang a chu agun thei jing na hiche hi in. Tah le tu chunga bag ka order ho hi abon chang gei a chu, akha va, ajem ka jaosah masa a chu akha va chu ajem jao ji lou chu chu mol ka sa jep in na, akha va hi, hiti ajem aga um hi, ka dei na gun ka sa in, achi jeh a chu, akha va jong hi, ajem hiti a hi ka ham a, chu cheng le. Tu chunga hi, bag kilah jouse chu abon cha kei a chen um chu kei na, hiche lai a hi. Achen um, achen ha um le, sei da kisui na, thil ho, thil neo neo koi nom phat le, akituh theina dinga chu achen um, abon cha kei a chu achen ka bu ka koi sah soh kei na. Hiche chu ahi in, hiche le, hiche tai na. Akhao jong hi, mi kha kho mi asang anem tum jeh a chu, akhao jong hi eima dan tah a ki adjust thei ding dan a na, kibol e. Hei tu, hiche chu ahi in, aban le. Hiche jong hi, black color mama hi vang a chu, hiche hi ajem kihal dan hi, avah jem a che pa ahi na, hiche. Chuchu ahin, hiche jong hi khat pa banga chu, akhao va ajem um na, hiche chu. Hiche chu ahin, akhao va hi mun ni a ajem um in na. Hiche lai toh hin, hiche lai a hi, kisem. Akhao chu jong hi eima dan dan a ki adjust thei ahin. Chuteng le, hiche jong hi achen jao in na, hiche hi. Hichan chu ahitai na. Video hi hichan hin chai tau tin, ibonchauvin damsel cheh utin, video aban kit phat in kimuto kit taute. Bye bye.